Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 474. Aji laga pavitra kitab puribole tu Levi chapter 14. Levi chapter 14. Chamara bimar khan piche pobitro kuria. Aro utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, "Itu leprosy laga niyom hobo, tai sapa hua din te. Tai pujari osor te anibo, aro pujari camp pura ulai kena bahar te jabo. Aro pujari sabo, aro sabi leprosy laga bimar, leprosy thakia pura bhal hoise koile, titia pujari tai nimiti lobole kobo, jun ki niyom pura sapa kuribo duita jinda aro niyom pura sapa chiria aro sital khuri aro lal suta aro ek mutha ghas. Aro pujari kobo ekta chiria ki jai thakia pani opor te ekta mati laga borton bhitor te murabole. Aro utu jinda chiria hoile tai itu lobo, aro utu sital khuri aro lal suta aro mota bandia ghas, aro itu khan aro utu jinda chiria ke utu chiria laga khun te ghusabo, ji bulai thakia pani opor te muraise. Aro tai sat bar tai opor te phikabo, jun ki leprosy pura sapa kuribo ase, aro tai ke niyom pura sapa kobo. Aro khula kheti te utu jinda chiria charibo. Aro tai jun sapa hobo ase, nijor kapur khan dhulabo, aro nijor sob chuli khan katibo, aro pani te niji ke dhulabo. Titia tai sapa hobo paribo. Aro itu piche tai camp te ahibo, aro 7 din tok nijor triple ghor bahar te rukhibo. Hoilebi itu 7 din laga din te ase, jitia tai nijor sob chuli khan katibo, nijor matha pura aro nijor dari aro nijor suku opor chuli, matlab tai laga sob chuli khan tai katibo. Aro tai nijor kapur khan dhulabo, tai nijor gao bi pani te dhulabo, aro tai niyom pura sapa hobo. Aro 8 din laga din te tai bimar nathakia duita bhera bacha lobo, aro 1 sal laga bimar nathakia ekta maiki bhera bacha, aro khabole dia nam te 10 bhag laga tin bhag bhal ata tel logote milai kena aro ek log tel. Aro utu pujari jun tai ke niyom pura sapa kuribo ase, anibo utu manu ke jun ke niyom pura sapa kuribo ase. Aro utu saman khan utu malik age mondoli laga pobitro triple ghor laga dorja te. Aro utu pujari ekta mota bhera bacha lobo, aro itu ke galti nimiti dia nam te dibo. Aro tel laga log aro itu khan ke hilabo, utu malik age hilai kena dia nam te. Aro tai utu bhera bacha ke utu jaga te murabo, je jaga te tai pap nimiti diario chulai kena dia ke mure. Utu pobitro jaga te, kile koile jinika pap nimiti dia pujari laga ase, enika galti nimiti dia ase, itu bisi pobitro ase. Aro utu pujari galti nimiti dia pura olop khun lobo. Aro utu pujari itu tai laga dahina khan laga chamra te lagabo, jun ki niyom pura sapa kuribo ase. Aro tai laga dahina hat laga mosto anguli te, aro tai laga dahina theng laga mosto anguli te. Aro utu pujari log pura olop tel lobo, aro nijor baya hat te itu dhalibo. Aro utu pujari nijor dahina anguli utu tel te ghusabo, je tai laga baya hat te ase. Aro sat bar utu malik age nijor anguli pura utu tel phekabo. Aro bachi kena thakia tel je tai laga hat te ase, utu pujari tai laga dahina khan laga chamra te lagabo, jun ki niyom pura sapa kuribo ase. Aro tai laga dahina hat laga mosto anguli te, aro tai laga dahina theng laga mosto anguli te pap nimiti dia khun opor te. Aro bachi kena thakia tel je utu pujari laga hat te ase, tai thalibo tai laga matha te, jun ki niyom para sapha kuribo ase. Aro utu pujari tai nimite utu malik age pap tirabo. Aro utu pujari pap nimite dia ke dibo, aro tai nimite tirabo jun ki tai laga moila pura niyom pura sapha kuribo. Aro piche tai utu chulai kene dia ke murabo. Aro utu pujari chulai kene dia aro khabole dia ke puja jaga opor te dibo. Aro utu pujari tai nimite pap tirabo, aro tai niyom pura sapha hobo. Aro tai dukhiya hoile, aro iman na parile, titia tai ekta bhera bacha lobo, galti nimite dibole hilai kene. Tai nimite pap tirabole aro 10 bhag laga ek bhag bhal ata tel logote milai kene khabole dia nam te, aro ek log tel, aro duita turtle dove chiria, nahoile duita chutu kubutor, jinika tai pare, aro ekta pap nimite dia hobo, aro dusra chulai kene dia. Aro tai etu khan 7 din laga din te utu pujari osor te anibo. Tai laga niyom para sapha nimite mondoli laga pobitro tripal ghor laga dorja te utu malik age. Aro utu pujari pap nimite dia bhera bacha lobo, aro tel laga log, aro utu pujari etu khan utu malik age hilai kene dia nam te hilabo. Aro tai nimite dia bhera bacha ke murabo, aro utu pujari pap nimite dia laga olop khun lobo, aro etu tai laga daina kan laga chamra te lagabo, jun ki niyom pura sapha kuribo ase, aro tai laga daina hat laga mosto anguli te, aro tai laga daina theng laga mosto anguli te. Aro utu pujari tel ke nijor baya hat te thalibo. Aro utu pujari nijor daina anguli pura sat bar utu malik age olop tel je laga tai laga baya hat te ase phekabo. Aro utu pujari nijor hat te thakia tel tai laga daina kan laga chamra te lagabo, jun ki niyom pura sapha kuribo ase, aro tai laga daina hat laga mosto anguli te, aro tai laga daina theng laga dangor anguli te, galti nimite dia khun opor te. Aro bachi kene thakia tel je utu pujari laga hat te ase, tai etu tai laga matha opor te dibo, jun ke niyom pura sapha kuribo ase. Utu malik age tai nimite pap tirabole. Aro tai dibo ekta turtle dove chiria, nahoile ekta chutu kubutor, jinika tai pare. Matlab, jinika tai pare ase. Ekta pap nimite dia nam te, aro dusra chulai kene dia nam te, khabole dia logote, aro utu pujari, utu malik age tai nimite pap tirabo, jun niyom pura sapha hobo ase. Etu niyom tai laga ase, jun bhitor te leprosy laga bimar paise, jun laga hat utu dibo naparia ase, je tai laga niyom pura sapha nimite lagai ase. Lagi ase, ghor te kera lagia. Aro utu malik Moses aro Aaron logote kotha kurise, koise, "Jetia apuni khan Canaan laga jaga te ahibo, je ami apuni khan ke pabo nimite dibo, aro ami apuni khan laga pabo jaga laga ekta ghor te leprosy laga bimar dibo. Aro tai jun utu ghor malik ase, ahibo aro pujari ke janabo, kobo, 'Ami lagi ase, tate jinika utu ghor te ekta bimar ase.' Titia pujari kobo, tai khan utu ghor khali kuribole. Utu pujari tate jai kene utu bimar sabole age. Titia sob je utu ghor te ase, niyom para moila nahobo. Aro piche utu pujari jai kene utu ghor sabo. Aro tai utu bimar ke sabo, aro sabi, utu bimar ghor laga bera khan te thakile khali dagi hoi kene, hara rong nahoile lal rong, je sabole bera pura niche ase. Titia utu pujari ghor pura ulai kene dorja te jabo, aro 7 din tok etu ke bon rakhibo. Aro utu pujari aro bi 7 din laga din te ahibo, aro sabo, aro sabi, utu bimar ghor laga bera khan te phelaise koile, tetia utu pujari kobo, taikhan utu pathor khan lui jabole, jite utu bimar ase, aro taikhan itu khan town bahar te ekta moila jaga te phelabo. Aro tai itu ghor ke gol kuri kena bhangabo, aro taikhan ji bhangaise, utu moila khan town bahar te ekta moila jaga te phelabo. Aro taikhan dusra pathor khan lobo, aro itu khan utu pathor khan jaga te rakhibo. Aro tai dusra balu pathor lobo, aro utu ghor ke cement kuribo. Aro utu bimar aro bi ahise koile, aro utu ghor te lagise koile, tai utu pathor khan phelai dia piche, aro tai utu ghor ke bhangai dia piche, aro itu ke cement kuria piche, tetia pujari ahibo aro sabo, aro sabi, utu bimar utu ghor te phelaise koile, itu ekta phelai thakia leprosy ase utu ghor te. Itu niyom para moila ase. Aro tai utu ghor ke bhangai dibo. Itu laga pathor khan, aro itu laga khuri khan, aro itu ghor laga sob balu cement, aro tai itu pukhi kene town bahar te lui jabo ekta moila jaga te. Moreover, he that goeth into the house all the while that it is shut up shall be unclean until the even. Itu opor te tai jun utu ghor te jabo, jitia itu ke bon kuri kena rakhise, sam tok niyom para moila hobo. And he that lieth in the house shall wash his clothes, and he that eateth in the house shall wash his clothes. Aro pujari bitor te ahise koile, aro itu ke saise, aro sabi, utu bimar utu ghor te phelai kena nai. Itu ghor ke cement kuria piche, tetia pujari utu ghor ke niyom para sapha janai dibo, kile koile utu bimar bhal hoise. Aro tai utu ghor ke niyom para sapha kuribo nimite lobo duita chiria, aro cedar khuri, aro lal suta, aro ek mutha ghas. Aro tai ekta chiria ke jai thakia pani opor te ekta mati borton te morabo, aro tai utu cedar khuri lobo, aro utu ek mutha ghas, aro lal suta, aro utu jinda chiria, aro murai dia chiria laga khun te ghusabo, aro tai aro jai thakia pani te, aro utu ghor te sat bar phekabo. Aro tai utu ghor ke niyom para sapha kuribo, utu chiria laga khun para, aro jai thakia pani para, aro utu jinda chiria para, aro cedar khuri para, aro utu ek mutha ghas para, aro utu lal suta para. Hoilebi tai utu jinda chiria ke town bahar te khula kheti te jabo dibo. Aro utu ghor nimite ekta pap tirabo, aro itu niyom para sapha hobo. Itu ase niyom sob kisim leprosy nimite aro matha chamra, aro ekta kapur laga leprosy nimite, aro ekta ghor laga, aro ekta phulia nimite, aro ekta khujili nimite, aro ekta dagi nimite. Hikabo ketia itu niyom para moila ase, aro ketia itu niyom para sapha ase. Itu ase leprosy laga niyom. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro pavitra atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.